Koromsero o Tipra Mothani wngwi batai kwplai wngma ulo salbrum sak baithani amchaio berai nai tongo khachuksa sikla MLA borom gwnang Paul Dangsu. Abo hai kheno kwraksalo Kathalchurani TMC rwngnogo thangwi naimani logi logi hostelni jwngjalrok tamo tong cherwi naikha. Aro thangwi nukha hostelo poriwi tongnai Tiprasa rwngswrwngnairok belaino birmano kwlaijak. Nukha rwngnogo chwngpherangni sep saprok kwrwi. Twi tankini twirokbo ransajak, thuyamni biyal wngma bai baksa baksa rwngswrwngnairok pakaono geregwi thwi ma tonglaio. Rwngnokni jwngjal cherwi naiwi kiphil phuru 82 mile eba 82 mile PHC sak hamnogo habwibo sak nainairok bai kok sabuka, tamo bahai jwngjal kwchaui tong, aborokno jai khlainani bagwi.